Ils 27 de gener, Sogn Gion Crisost, uestg, confessur e doctur. Sogn Gion Crisost ei naschius ad Antiochia. Bein educaus e cun ferms duns ha il bab mess el tier buns mussaders. Muort las bunas qualitads da quei giuven ha igl uestg lu pudiu converter el tier la vera cardientscha. Entras siu bien exempel ein era ses geniturs daventai cristians. Crisost va lu ad Atena sin l'universitad per vegnir perfetgs en tots studis. Leu eis el daventaus in grond teolog, predicatur e doctur, stimaus en l'entira tiara greca. Igl uestg havess giu bugen, sche Crisost fuss vegnius augsegner e cul temps siu successur. Mo Diu ha valiu ch'el tuorni ad Antiochia per esser leu advocat dils paupers. El schurmegiava quels e fageva ovras da misericordia. Per fugir ils prighels dil mund eis el lu per quater onns ius en claustra e menau leu ina veta zun religiusa. Cheu ha el scret cudischs spirituals e sia sontgadad tarlischava lunsch entuorn. Per fugir la vana gloria e las caneras dil mund seretrai el en in solitari selvadi e resta leu dus onns senza cumpignia e viveva da paun che devoziusas persunas purtavan. Denton vegn el malsauns ed ei sfurzaus da turnar anavos el marcau. Per obedir alla veglia da Diu ha el retschiert digl uestg il diaconat e suenter zaconts onns il sacerdozi. Cun sia excellenta faviala ha sogn Crisost convertiu biars herets e pagauns ed era spazzau figuras e tempels dils fauls dieus. In temps suenter eis el encunter sia veglia daventaus uestg e patriarc da Constantinopel. Cun grond respect ha sogn Gion Crisost priu quella aulta dignitad ed admoniu il pievel da far penetenzia. El scaldava ils cors e muentava herets e pagauns da vegnir ord la stgiradetgna tier la glisch. Pliras ga duront celebrar la sontga messa ein aunghels compari veseivlamein per survir al sogn patriarc. Cun tut esser veglionts pudeva el buca rigigiar ora il mal e las heresias a Constantinopel. Ils herets han lu entschiet ad odiar il sogn patriarc e fatg tut pusseivel per saver stuppar la bucca ad el. Ins ha perfin bandischau il sogn patriarc ord il marcau. Ma strusch ch'el ha giu bandunau sia residenza, sche ha in ferm tiaratrembel strembliu il marcau. Sin quei ha igl imperatur valiu ch'el tuorni puspei a Constantinopel. Danovamein ha il sogn patriarc pastorau senza temer ni signurs ni prinzis ed era buca lubiu ina statua dall'imperatura Eudoxia avon la baselgia da Sontga Sofia. Vilada ha l'imperatura mirau quei scamond per in affrunt e per la secunda ga bandischau el ord Constantinopel vi all'Armenia. Sin quei viadi da siatonta dis ha el surpriu grevas cruschs e travaglias ed arrivaus pli morts che vivs en quella tiara pagauna. Cun sia pazienzia e veta exemplarica ha il sogn patriarc lu era midau quei pievel. In tal diember era seconvertius ch'il sogn ha saviu consecrar siat uestgs e benedir ora spirituals per guvernar ils fideivels. Tot quei displigeva taluisa a ses inimitgs, ch'els han urbiu ora digl imperatur da manar sogn Crisost tochen sils confins digl imperi. Sin quei viadi da torturas vegn nies sogn taluisa strapazzaus cun far liungas trottadas senza vivonda. Cun febra e dolurs po el aunc contonscher la baselgia, nua ch'il tgierp dil sogn uestg e marter Basilicus ruassava. La notg, duront ch'el fageva oraziun, ei sogn Basilicus comparius e detg: Miu car frar Gion, seigies consolaus, damaun vegnin nus omisdus ad esser ensemen en in liug. Da quella nova resta sogn Crisost zun confortaus e retscheiva ils sogns sacraments. Ils 14 da settember 407, en la vegliadetgna da circa 60 onns, finescha el sia veta gloriusamein. La fiasta da quei grond sogn patriarc vegn tenida ils 27 da gener, il di che siu sogn tgierp ei cun gronda pompa e solemnitad vegnius transportaus a Constantinopel.